Ureuëng nyang paleng bahaya keu geutanyoe na kheueh Jawa, teuma jipeugah ureuëng Aceh teutap jih nibak teutap geutanyoe. Na ureuëng Aceh nyang tem, nyang jeuet keu peungikot Jawa, nyang jeuet keu kuli Jawa, nyang jeuet keu sidadu Jawa, nyoe nyang paleng bahaya keu geutanyoe. Sehingga oleh Jawa jipeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh ka jiteutap jih, kon jiteutap geutanyoe. Bansa Aceh hana geukeumeung meurdehka lé, keuneuk jiteutap Jawa. Keumah jipeu bukti geutanyoe. Seulama Ibrahim Hasan mantong na jeuet gubunur Aceh atawa laén, Ali Hasyimi. Bupati-bupati, camat-camat. Nyoe jeuet musoh nyoe paleng rugoe. Sabab awaknyan ingat Jawa jipeuleumah bak donya, geutanyoe Aceh. Ureuëng Aceh droe nyang jak teutap jih. Ya? Ya. Oleh sebab nyan, geutanyoe payah tanggap awaknyan pengkhianat mandum. Dan ureuëng nanggroe beugeuteupeue ata nyan. Jadi na biek droe teuh nyang jak jok nanggroe, peusak nanggroe keu musoh. Nyoe nyang paleng bahaya. Dan ureuëng nyoe keumah ureuëng bahaya jih, meunyoe keumah tapeurunoe ureuëng gampông. Tinggai jih tinggai ureuëng nyang cit padum droe, nyang hana soe teutap. Jadi, le that peue nyang payah tapeugah idéh dalam nanggroe, buet seubeunajih buet bangai-bangai dunia. Tapi le that peue cit nyang payah tapeugah nyoe di luwa nanggroe. Tateupeue nyan.